Lideransa Troika Fretilin la sura kolen, tanba komprometidu ba interese povu no nasaun nian. Deklarasaun ne'e hato'o husi lideransa Troika Fretilin ba militante no simpatizante Fretilin iha kampaña eleitorál, sábadu, loron 22 fulan Abríl tinan ne'e, iha kampu futeból Hola Rua, postu Same Vila, munisípiu Manufahi. Ko-reprezentante Partidu Fretilin, Jenerál Reformadu Lere Anan Timur, iha komísiu daruak hateten, militante ho simpatizante sira mezmu mai husi fatin dook, maibé sira la sente kolen, tanba interese Estadu no povu. Imi mai husi Alas, Fatuberliu, Betano, Rotutu. Imi sei hanoin katak imi kole atu serví ema ida ou grupu ida ninia interese, hanoin katak imi la mai karik. Mas imi kole, mas la sura imi-nia kole. Tanba defende interese povu nian, interese Partidu Fretilin nian. Imi-nia oan sira, imi-nia aman sira FALINTIL durante 24 anos. La'ós uitoan, la simu osan, la iha hahán, la iha kilat. Kole. Ami sira-nia uluk iha tiha ona infernu, agora mai fali lalehan. Se ami defende ema ida rua nia interese karik, ami mós lakohi funu durante 24 anos. Inan-aman sira ne'ebé ke terus mate iha vila, defende ema ida rua nia interese karik, mas lakohi terus, lakohi mate. Mas tanba hakarak objetivu de'it, ukun rai. Nune'e mós, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri dehan, Fretilin sura ho PLP no KHUNTO hetan kadeira 36 iha plataforma entendimentu. Nune'e, se partidu tolu ne'e ida-idak mantein ninia kadeira, maka sei la iha tan partidu seluk bele sobu ukun ne'ebé plataforma iha oitavu governu daudaun ne'e. Fretilin hamutuk ho PLP ho KHUNTO iha kadeira 36. Ne'e mak ita bolu plataforma, plataforma de entendimentu. Plataforma de entendimentu ne'e, sé mak ita nafatin de'it ho kadeiras ida-idak ho ninia númeru de kadeiras, la iha tan ida atu mai sobu ita. Maibé ha'u iha fulan ne'e mak la'o keliling Timor-Leste. Tun ba suku, ba aldeia, ba knua. I ha'u sente katak Fretilin mesak sei aumenta barak. Adeus barak. Tanba ne'e, Mari husu ba militante no simpatizante Fretilin tenke servisu maka'as hodi lori timoroan sira ba vota ba ninia uma-lisan Fretilin para bele aumenta kadeira no kontinua ukun nonu governu sei hadi'a uluk Estadu. Mari Alkatiri afirma, Estadu agora ne'e ema husi liur mak mai barak hodi manda fali órgaun boot Estadu nian hanesan Prezidente Repúblika ida agora ne'e kontra soberania Estadu, tan ne'e Fretilin hakarak hadi'a Estadu para bele sai instituisaun ida ne'ebé boot liu no dignu. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.